Katunya kuligeli iga onsumo nchumo ligeli ekinga nchana karibu sana litangadi tonyole ekema yirugi cha asembeo neker tokogenda asinchira ya taratibu. The Organic Farmer kuwatana na Amana Biovision niko bako koletera kilimo hai n'umuruberio okumulekera uburimi bw'ubwongereria ubwo koleta engeria na kolenda amazingira. Getempe FM imiye munebire nikutanisha nonebire ikionga kiamwa mugusi. Right kabisa nekene miye Getempe FM ikionga kiamwa mugusi na ine nomanyetenga umwanchumu lilinga endagira engiya yage teacher asomobere nabego kwa chibesa nechinguru gusena pokonyera chibesa Ibuli nene nagekora pasta nemoli omenta niga ikirega igo mwanchi muligereri atumanya mange iguru murubule kurunga kirimo hai kwa isani kubwa siri bagali nene nekyombe gia Biovision Africa Trust na kikirega iga ase studio no murubule kurunga kirimo hai. Karibu sana pasta tikulia lero. Bia mano muraria. Bia mano sana pasta. Nago kiraso kungarigani. Karibu asembeo. Thank you. No mugoko mwana gutwara nandi kurwa Biovision weta sumurubule kirimo hai. Bia mano. Litangari kigma atumanyi ngai ningo. Iunkuru kumpasta Nemuel Omenta. Iunkuru aiga itere sublocation. Aiga kisi Central County. Yetinga aiga no bwane. Aige kitutu chache South Constituency. Ende gondo mwanchi nare gondo mo pastor na ndo mwanchi bubole mi bube biticha. Yes sir. Mbadi no borandi nande umuberembi yokoragira sobole mi. Mono sana. Na ro afya ningi ye. Umuberembi yore. Tokororaje. Pastor Nemweli Omenta studio bwachubulireli ya somo gokombo nene murubule kurunga Biovision na kilimo hai yani Biovision Africa Trust na kilimo hai. Ego kurunga Biovision Africa Trust kubata na Biovision Foundation na kolesa mangana igonsi mwenchumo ligerali no motagerali ekinge nchu ikaransu ikira kinigwa ayo monyene amangana uchikuigwa mansu amaya libaga ngo koboli asomo yobugwa nchenga ki inamba studio 0741 583878 ni namba URS studio gagwa set television na bokulika ujumbe usutu akire yure gagu 0741 583878 eligera tusangamo igenda gutuma ujumbe chino gachibekenga ine oboli mibwige tichanga kibokoba Pastor Nemweli Omenta numulimi na bwata mangana ya amaya na erura chikotomanya ya onsi asebakali nene Biovision Africa Trust na nensemeli kurukunga kertu kwanira Biovision Africa Trust na ubaku bwata na Biovision Foundation bono ige teacher omayeta abantu bande mbali bakubulinga inkie kige teacher ngide teacher niki Ege teacher nimigonderia meke tukwera seria senka. Yes. Emigonderia ekorosigwa sobutaramu bwegoro mono. Unatworokererigwe. Oh yes. Egere twenyorere chingini chingiya chigo twagache mibere yetu. Na inde twanyara konye chinde. Asengencho yo kwenyorera. Na inde boigo migondeji neria tukwera seriere friendly yani ere no bwama tubuye. Asemwanya abantu. Nechingiti chonse chitwetana ine. Igo no buri mibwa bene tuyorokerereti asoko rosi bimeri byetu gosichingi chetu. Ire migonde meke na muntara bulinga nasiki kurukunga ege teacher. Nasiki. Iyo kurukwege teacher kiagera muroche migonde aro yakeire. Na rebona na bona ndora abase kurara ncharange migonde yakeire lakini bono wirwa nere mono. Ororenga no bwata sema keiga. Ogwatana nayo korosia ngaiga nege teacher yechingeni ekinkonyara kubeka chingeni chiri chikonkoja senka yane abono andake umumanyi Pastor Nemwela ikatukulile mangana iga igoro yendagira yege teacher naseki ege teacher emigunde meke bigunde bigibi teacher biga naseki bire nili bagali na segusi kai gusiye ito yamanyire. Yes abagusiye baito ekoroba nyora morokererio kurwa se kiombeke kia Biovision Africa Trust. Yes. Aba mintaba bakorira umukyo monene baungire ebyombe awao asegusiba gukiba borokereria bakire konyaranga no buremi obuya. Oigo ntubwate umurayo itobona igore kuro Alex tubwate obisiga risuneka yiteterenete kiombeke ya ki Africa Trust Biovision.
oigo ekero tokurigireri naende nchere kogera abantu bamanyire obuya bwe bitiche ebi gatembe TV yakorire emirimo yanyorire abarimu abange bagocha borokereria abantu bakire konyora obumanyani ekero abantu bamanyire abantu bagosira ase eng'encho gotamanya amariko nabagoteba kurende gwetera ase getembe batemire kurwa obumanyi obuya gwetera ase abarimu bari borokereria buna BioVision Africa Trust yagera basigete abaremi baito boigo ntobwate amagaseti aria koroswa BioVision Africa tukoyanyora kero omotienyi atarira ase kere binyoro byaito bona abantu bayamanyire nga oboremi mbora bore bwengencho mono bwokoro kwebiticha biri byabene bikuru kwanga kilimo hai bono andake moncho muri ngambo no kutonyora sembeo namba ogwaka Yesu minigere 07 tigantu ake yende okundikira ujumbe aka 0741 nirikire kagu 0741 583878 inere namba kuchugwaka karangu igolere simyane gaiga lakini yende nigo kondikira ujumbe okulika ujumbe lienke alafu ninye some libolio komenta lakini asugwake simine yugwake nde 0741 583878 no ere gagu ase ensemejo bono pastor ekero kurigelia amangana iga yebiticha ebi gonde bibike byakonyire sana nemono chindagira chikuruoro imichi mingi kwenyorere paka no amapato neke goli gucha bono nkebwatubuya obuyumburo byo bigase bali bali isiko kale ekene kyamangana neke ngobulemi obuiga bw'emigonde meke gusibiticha ekene gubigwisanekia amaganiri arasinka omuntu gachirororo tari kurwa busa nore no mwangi no nyogenda rore gakorwo ni getunguo orwo ni chinyini chionse chiochogaine chaisanekia onyorie chirero mambi ne chingao kati cha kunyore karaga kego kabwate chingini chionse pi bionse ichokore buna korengana korokereriwe mugondo yomo komoke ni gore bwobosani obuyaso bwamate bwito na indege kogera kero twabore mire buya igo kunya kwama yoka enchero kuburenda igo konyora ngukwa kwaye gukore bwango nkiri kwera bwango wetera se gukwanyora ngana inde kwarire chigo isaine ande kwanyora ande kwanirie chinde kwanyorire kebiriti kurwo gose nchumbi gose kende nanya ne kwata iga nabo kurushoro kwa kendo kere tukurukaga kwata kwabeka munurende kwanya kuriera rende so igo ebigonde bibike nibyengencho mono byatoreteire okonyora okonge unabone kero tokonyora abantu mbari bakuriye chinyini kire isiko yani kitabwati chemical chingini kiri chingi ya chinyanzu chikwaga cyumubere abantu bande go bago tutunya pakanka bacha gukiriya chi supermarket chinyinge igo bagane chingini cha sobonge kyara abantu abange bacyankire na inde boigo ekero twanyorire nga ngutakatore chigendare twarosi gubumanyi bona togukirenda yagera cyagendare kitari gusarika nabo turakirose kitumunyore ngo Nairobi kisiti kiri kinene abantu bakikonyora indagera kurwaroro seigo twanyorero obo bumanyi obuya na inde twanyorero obumane nga ngotokonya bire ebitichiri ngokonya sana tokonyara gosoka isiko na inde gukikogoranga na inde ngaicinge nikire byoka bigogo igitija kireka yoka yowisane mungina omugaka omusae nayo tuligire tubono morogoba pastor ne muri omentane rase studio murubulie kurunga kilimo hai nobulemi bole moyo nabo igo gwetrase BioVision Africa Trust na BioVision Foundation ko bwatirana kwene kinga kilimo hai yakwirire asensama yende bono morogoba akatukiri kusangamo bono morogoba munchu muligire ekinga nchuko ntiko manyenkiringa ki murubuliga oleto sona BioVision Africa Trust na BioVision Foundation kilimo hai go sobole mbole moyo ni kinga nchana nga niko tukulinga indagire kurwa sebiticha nga kire yenga ncha semebere ya ito na pastor omentanere ule ase studio genda go tulikira ujumbe hasina be 0741 583878 yani enoti isano naibere isa inye eyemo isano na isano na ibere isano na isato balindo choma kantukwa kesi minu standby ko baleta ndemo wa kesi mboli ya maboli buya bono pastor ya manu mutaro kwebulinga nyini kichi ndagira kichi nyini kichi gajira hambe buya sebiteja namono otokwa na gusiga ebitejo maete ebiteja tutokoja kusimeka nyiri chine cyose sebiteja nyini kiri muntara beke bya sebiteja njiri cheche
Moremi abamuremi baminto bagusi chingini chiri chito kurindi nainde nchiroro chire chingi yamono gwetani echinde nabono usego chakira chinsaga Oh yes. obeke egesare obeke rinagu bekomotere beke sosa semo obeke spinach nemboga nere ri ito lakini nero nainde improved twanyorire ngiya tubwate mto ntubwate chinchorogo chipisi chirito kubeka tubwate chindania ntubwate bitunguo na oko bibeka asebitichebi ebi byonsi nko babire asebiticha byetu ngene nchiro kira iko muna kwabeka boni kana ndi kwa na bechiga kibantu bakuri endagire nali gali bikiriri no kuliaye nko baliri buyasegeticha naro bikire mpoga boni kambali gali likabangi na babigitiri susa liko chisaga omotere ibintu byonse no biri liko bono ikabangi na babigite gali asinga nchubu yanga ki ni ndagire kwa masegeticha nano bakurugeticha. That's right. Bono libuli changa ki bono endagire yigi kwa masegeticha inkinga kitura kale twene kingi ndagire yabeiro organic yabeire ri yabene kigima etabuga ati chemical nande yabeire ndagire ngibwa tobo obo chenu ya earth onyini chisaka kuti musemotero uko uamebuya asegeticheke pia mono morale kubate kana buna twaro kararigwe igotogo cyakera ase rira bariri togo simeka ibiticha byaitu yes igotogo kubata rira bariri twari sibya tukubeka tore nyore neri bungo sibirire kubeka tore nonyane gento tokroke lime ngochere yambe kuguru yasibye chemical nya cyarengo ukari ukwana mangana mayanga ne tia ke bakurigirira ibarone pasara bwata mangana mayiga batebiko yagera riro bariri nya chemical cyarengo cyasira bono rira beri nende karo twariretire nguriro sitore no butaramu gete twabe ko mucyango yo bukwaga chamoke aserira beri twocogania twamenya kuroro twareta nainde obuyo buri bwito we kero kende bukuru ase chingoko wose kuru ase west material kiri kigotoka sinka chito wose obuyo bw'engombe obuyo buri twero sereti tari buri tukoro kuretuka oigo nkurigitore ebi meri wose chintetere kire chingi ya chichorire buya ekitogosime kororo oigo ekero twaro sirie migonde yubuya twakora nchera yoko rosie buna tokorosia mariogo ari togosiarera kiara bimeri biri bigukina nturi gutikobeka marioga ya chemical gotokwera seria marioga ito ari togosiarera gere bichuni bietare oigo nkora story nchera buna tora nyore gukora kero kende gweta ngosarekere na kitora kore to spray ya macha nya koboro boire egere ndagire ritigare kwa machinga kichons koi katora se tokobeka nyore mulching ya senchere wenerete yagera chingini cyanya kwama iyi ni practice tukuna gukora ebirase biro paka twanyaranga chingini chitombu yakire na ndi nchigendete gotokonya se ukuriera usinyore na sokonia mwachimulini mbono kutonyora Biovision Africa Trans na Biovision Foundation na ubara sembeo pasta nemwele omenta nero kwerera mangana mayanga kiura simeke nga kiura rosi chinyini chingi ya sebeticha negetiche kikia ukebe kinge nchu endagire kuruwa segeticha ebe ndagire ngiya yumubere chidagire nchitukuli ko pasta ndake tiamboli nagire niturali mbe kuruwa segeticha rabe mbe aso mubere nyete korosi buya iyo nyete korosi buya na bego koletera mangana iya abandi bari bagukiba nyore chindagira kiri uchikuruwa semigonde ndi yonsigo kero kindi chikamike kino cyabandi bagoteba cyaretire me cyande menge kero kindi migonde yeito twayenariria marioga ya chemical to machi fertilizer kiri tokura cyuka nabo kibwata ngencho yaye go cyasetore seigo ekene kyamagana nkerianga ngutamatore kuruwa sebinte ibono toso as chingeni kiri kigo twagacha kiafya mebere yeito nyare kwabuya tunyare konyora chingeni kiri komenta manyingu mubere echingeni chinde kigo tubeka cyatanga marwire kero kende kerago cyakwanyoranga ntubwate chinguru chuko ya Rwanda kunyara gotwengera bwango adake ekero kurigera buya nabokonyoranga endagire kwa masegeticha go sosebeticha ngutwalere obuyagete bwako konyo yo igomole migosomo simeki wetanga kura 6 pence chibe sekita kutumia chinyinge kukikule ibintu binde erange ngane gabya ekene na maene nga ekero kwanyarire ritanganire ryo gochaka korosi geticha wirwe ekero gwa korosi ruya buna getakeire kurwa bugo kibusyo turi gukigenda chiro ngana ni kingi ni gukigora aje bono gwatangire beseri yare gosoka nigo konore go kore miremende me yao boigo ekero
okunyara kobeka ching'ini echi okobwatekana na amariogo aria itu tokweroseria aya gotanga ebichuni amariogo aria tari rigori inene naya itu tokweroseria korwa ase emigondo yaitu gose korwa ase emete eria na amauga aria tomanyete twayabeka buya twarosia buna tworokereriwe korwa ororo bono igo tokonyora ng'a tari mono oranyore ng'a ngochi ore kogora kende korwaria instead nayo orabairero ikomongino bwatege ticha tokonyora guchichiro ni chibesa nero orabairere chingeni bachiko achikuye chibesa korwariro rio lakini tari chingeni agochikogora korwa kiara na chibwate Obwanchi buli ng'amangana mansu ama yakiguma kurwase studio bono morogoba etukinya gusanga munere pastor nemuli umentago tumanyanga ki egeticha kibwati ndagiringia ndagiringwa kiego konya anemono aye omotegereri no muligereri ndonsie sole bono morogoba tubwati manse mu mwanchi buli asokubeka comment gutulikira ujumbe egenda gali somtandao getimbe famono 2.7 live na boigo genda gali ese esimi tulikira ujumbe 0741583878 na bukubika comment ijumbe liboli na baadaye nindulibagasa mabuli ago ekeroko genda emansemo onye gutubwati yeso murobuli onyolenga Bio Vision Africa Trust na Bio Vision Foundation na omurobuli ore asembea buna ogenda takonyonyora asinchira ya abende kigma tumyoke ase studio tuirane ase ekatogere usanga amo asinchira The Organic Farmer kuwatana na amo na Bio Vision niko bago koletera kilimo hai n'umuruberio okumulekera obulimi bw'obwongereri Bona ndibono mwanchu muligerali no mo tegerali abono ekatoyo gusengamo pastor Nemel omulimi bwe teacher naro sibe sakuru sege teacher na ndonyega isikunyareka naro sibe sakuru sege teacher ndagere kiyingi yagwonto usumeka sege teacher aoni anyo chibesa muraria nabaminta bantegererete chibesa go chirange na ye mono ekirobwa tege teacher yona nyorire nga tukorara otarari chingeni chingeni echigo chiro nobura twaro obosierimo orie weekend marakini chingeni chiro chiro kira rituko kerensa kero bwate ndagera chingeni goika chieto na kero chibwate abantu abange no bakumenya ko cyasore ngaire chinganaiga ne chingeni cyabere chikogenda buyana ende cyanchire mono narurire keregesa kunyore nabagusi baito chingeni buna chinsaga chingeni chingiya sana ochiro seribuya igochikogenda bwangu wese kono ramanago arama yakabiso yaro seribuna tutagete gakogenda bwangu naenda ko achibesa chia bwangu wese kono rege sare wese kono renderema spinach unabone spinach igo kubwata nkega kwa guchibesa chinyinge matama kega kwanya kwa iro siringa 200 igichi ne chibesa tokuna gochaya ngabesa nchiri yandi chibesa no chiriga bwaso bonge ekeroge ndete kwiru naja go kirosirige tichekyo all right bano igo igeticha badunke bwatu botenengu mono umuntu abakunye gwesialira ma obuchabu ali marobara kini arusi ndagiro abantu batebire basomiri abana wetera segeticha abantu batebire bagurire ibintu batari gutakora no byanyumba wetera segesicha asige biticha mbibwate chibese kene umuntu ali galinka bono morogoba gutulikire pastor Nemel umuntu natanya go swegeticha umuntu akatanya go swegeticha andaka inubwa tiche nubwa tumumanyi ndagira kiye ya bwango mono ere raisi yago chakirige tiche gerale beginner geraga ni tiko swanga kini chitigambe kige tichaga takujo goswani ndagira geto usijinyine tigatanya gusubekalini ya bwango mono ere mororo kabisa ara so bwango igona rorire chiko babwango mono chikwera chigwikinore nibere isatega kwanyara gwachakire konora chibesa chiri chinsaga montonyo re chinsaga bwango gonyoro saga yakabiso chibeke mbwango chigoko engeri yawo chinsaga umanya go charino guribwati spinach nero kero yasokiria mataye na ndege ko bamatuka mange gwetania chi ebibinde natura aba na ndege kero yachakire go chakabwango nkorenge kino chichiri bwango mono gwetani iki chinde buna tokonyara gote abari yonse nakwana
Waso no manchu muri no mo tegera limono morgo ba Getembe television na Getembe FM 102.7 na murubulira sembe kurunga kilimo hai obole mi bole moyo no murubuli gani go koleta liba gali yabene kigma umunchu muri ndo sesole ngako kwali baganga yo mwenyene andake na bukwenyolera liba ga sukulema indagira na boyigera kweli baga nale tukulira indagira yige teacher nga kire nyingi ya asomo bere bumwanya bantu asokobeka ege teacher amona nche pastor nemuri omenta ngwa nerege roko sibiriro ba ngukure nibaga sirindi totebinga kiri bali go sibigo asenjo tutagendera kubulia yande lira ba bantu barabulia kyusibirira ba lira beriga tokore sibi asenchera ya bene igo tokoriro asiaria se togo tukobeka chingeni we katobeke egento kerige go chigoita karo kinde chikemiko chiarengo chiri twabege to karo kinde asengencho ya mario gari tware gusimekera achikoera kurwaroro egere go kubeka ororo ngeni ende yonsi kurwabona tigwati kinde lira beriria asibe erigo ri tangani neribu libu eri to ria kagwaite kuri nyumba ngosibirire na inde mbato somete ngatonyore line igori libu kero mungu na bwata libu ga hali aliko maita bantu bande bako buchali baitira go chiari bo sara kini kuri gachete bo yari gachari libu riri ne ryogo aserira bari ito ngo itarire kabisa ko kwari migisiri yari ase kware ko beke ndagera bintu biri byonse byakure chinguru cyaye cyari ko ene nchera ya motora kene nande twanyorire nekene ikoliro elibu ngosubirire liroba bono mwachimulire na bogo twakira esimi gosotulikira ujumbe 0741 583878 yani enoti isano naibere inyeyemo isano na isatu isano naibere isano na isatu libuliri agubwate igoriyobole myoboyika bwige teacher ege teacher ngakira ko indagire ngiyukulia bantu bandi baragete teacher galia kiabero rakini nagenda talikurusi ndagiro ninki kiabekebe turamanya nkyukulia ndege teacher kiago pastor nemuli menta witrasumurulio BioVision Africa Trust and BioVision Foundation nikobono bakoleta mangana mayeki mabono morogo bago kwene kelinga ayekero korobo limbebuago bwige teacher na bwige kwali bagali nene bono anda kento kadikurigilia sabalimba libatotageta bono morogo banga ntekinoro chikie boba nyubo yabo tumeka yeki makuru sabalimbo samo nabalemi eligere kwene kinga barobi kili bagali nene lyokule ndege teacher nke bayisa kuire binta mabagama nena sendagira lakini kiriri bagalike lakini risokiriga salia yes etekeno ego techniques injiro technology ni chinyi that's right tutala mumbororo yes utala mtwerengo mumanya tworokereri gumularia naba mintokorwa semwanya getinga baika yes tworokereri gurera turi kutakoteba ngatimbwa atiburemo asabare mibaita bange nogo kumyanga nyore no rio tabwati oburemo igagotema pakarore ngorosirie egeticha kiaye kicha nyora sago geterekerera unenche bona gongo terekerera asige tura chosa kesana igombe gete koroba igoro ngochande baga mwago inchu paka mwana igombe gete geticha koroba igoro ntubwato mugondo tokorokanga vertical bags no mugondo bwechigunia chire chiabene tari chigunia cha kawaida chigunia cheto chigora chingiya chikomenya nyora na sama tukatari makenyone miaka 10 ekeroge ndete gochirenda ntubwate umugondo ndetokorokanga keyhole garden no mugondo re tiere nene korosi kwabomba gocha igoro etiere yega bono kwamanya gweta kwabe kalisa kariri mwamu lya itaisi kugweta ekerorira beri kwari bekiri mebona riro sibru na twateba chingini abo gokonya koria ryo kana ndi chietane tiase gwacha kore masa tambe kwanyaranga nkura etiere nene ekihole garden igona bukubomba maraba bumbu gocha igoro igabu wabeka chinyini chionsi no chigotoka bwa setiare yo etirete gocha igoro buye go bono chiroserete aye no kona gosoi chingini na kuchibekera mache kero chiganiri kwanyorobole miburu bwara na rase gitegali segoro bono gwateba chigunibulike chiguni umuntu abigita marabe gunime abigita sungite gali nendagire sugume bomboro esugume kuru ryoka ekinege teacher tali ngote korene mugondoka ekinege teacher kirase egunie yime ntobwate na ndo mugondo ndetokorokanga Mandala Garden no mugondo rali mebuna etiere ntambe bono gose waka square ntambe gochiaria kicho yerosia sama chata minyoke gochiaire liraba oyerosi buya
kurwa chinse mo chionsi mugondo yonya kororora igo konyora chingeni chinyinge kubwariria karo kwari gochibeka so bwa maria aso mugondo mutambi ayo mandara garden tubwatu mugondo ditokorokinga kitchen garden mugondo yo igo konyora sibune keke litokorosi inse gaiga kwa tinse naende kwa kaigoro kwaro sio yonde paka gwacha korosi akagonda ka kaigoro okona goetana na goeta umugondo ikoyoro sereti buya ochinga kyu yukaru muyanoro igoko bogori chingeni chionse enseme ya mona bora bekeke enseme ndo bekeke bionse naende nkwa mabire irere ya moye migondo tuoro kereriwe okubeka sake kurende kwanyora chinyeni chinyinge kubwata kana bune migondo ya kaire pia mono morali bali mwensi mokuja kutubwati ya senchira ya Bene Kigima ase ujumbe 0741583878 na buku tulikira nindo chigali nga shedi agote no ara somorobali erikyo surukuru alitaro keumbu litaro no alime meri musiara agote ni kondani na bungunya kuba bwati buya asomorobali yubu atobo sembi bore obonene asante Kigima abangi gando chibagenyo kutubwati ngorangora. Shukrani sana gendera kutubwati bono asenchira ya Bene kuranya nsongo agotebenga wali miyo murobuli asentwe sada gendera ngukwana na intugali esembeo na be kutubwati ya AMO asemo 0741583878 nkora gendanda sura motegeli yura na kwanu mu manyubole boni obolemi na namono obolemi obiga kwetira so murobuli go sisan kubwa ya BioVision na Africa Trust na BioVision Foundation bone okoleta ngakirimo hai ngakiura korole obolemi obuya egitija kyo faida na yonyoli ndagiro kulia abantu bona mali makeire sukuru mali mutayo kai tayo lero ndio tunajira kuroso motegera ligatembe radio hello halo gatembe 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 Igetembe. Alo Getembe. Igetembe. Uyo korande serio gi kole no mwancho mategeli no muri ngo sabanga gugwa kesibi keyiri ugiri redi yago gosali esuligire tukurwa eligera na itora gambe toigwane buyo boliri yago lyobolemi nando kwa no mumanyole gaiga mubuli ayegeti choka ntikosemeka ine egeti kyo gyako ire mechando ugwa kwa benyiro oromono kwanya ko ruskendo mungina umugaka ga ligeticha uyigute bana abantu ngo beka baga kale mpaka amara babanya bomba arosi ndagira abantu baya chinyini kurwa abande chibunime ego binabikire gocha yani abantu bamenyete uyu muntu akuragira hari town abwategetiche nyumba alise nyumba iguruga ali igoroba akuragira oyo mubona igwate buru muwekana no yo mobo 0741583878 nabugutwakira ujumbe simigo soto likire ujumbe otukwaniga igo motagara yoba semyo no bwabo so murandi aletreka iga naje bono toba iseko tulina kwanangu na into asembeo ine nkikilura mukwane rumubuli goro yoboli myobo onye tubwatiri boli aye kwana na into kaiga nabugotebanga nago kire magana yobolemi gekora muntayo taka ndikulema untayo taka ndikoro sigeticha ga guskulia geti chankiro umugaka umungino gona bwa tegeticha umusaye mamu mino se 3 mina bwa tegeticha tukwandire ngomo tegera libona morokoba gaiga mangana yakonyolire kole asenchira ya Bene Kigima pastor enera yora kuruga ali agotebanga bugita John Nchema ka kinago Krisana somurobali gabu bolemi yani kurunga kilimo hai asante uyago ntebinga niga kuruku umbasa bundi kurwa chinsemo chirichi amuchikorbo mwega kurubo chuge chache agotebanga gaki tunti ina morobali numu yasana bona morogoba na bungwita maganara maya ero yokurunga mbaka enkoli jomo kuruwa bubaracho na nchindigireti ga ukwani pastor obasemyu yasana Getembe hello Getembe hello ka kinki wakirende karibu sana asante liboli lyao yoto nyara kurwa gosito kwanere ngoto kwani na roki na basemi boino gangu kwana korukia mukama ya koruku Lilian Keri Lilian Kerubo karibu sana Lilian Kerubo asante mwarura basemi obuya sana bona se obole miobundo tembu ya bole
Mbia mono. Asante sana byo sana lile likuruchisa mochi yakiamuka mwatebira mangarana maya sana. Omotegerali. Moteno naye totebi nga jule aje no tukwani busa totebi obo sebi nyoboiga boniga sokoro pastor nemgon. Muntu narutaka ni tubulemi. Ekene pichi nyini abangina babegete liko sengeti bichya no basemere bukwatele liro baliro sukubuya endagire be kubuya sigeti chekebe kiya abantu bali endagire ngiya ebwata afire ngiya ngai gwatu igura mangana kurwa 0741 583878 tukwanere ngomwa tegerali kwani ngom pastor nemweli gai ngomwa tebi mangana yusukuru watoire na mangana maya yubulemi amangana bwatu bulemi bule moyo na ndekene biticha bitu bire ndubuya kurwa ndonsi aso tutegerete kurwa karapasta nkunya kubugulia esimiende bono nabo ngane timbugo liberi gangira na solenda kubuli manganande asinjira bene Gatembe. Hello Gatembe. Karibu sana mami mbiole oyonera alisaitoti makamu wara isimbiande ngakia mangana kwenye yure alisiminto mbia muno sana makamu enu muntumia nande na indio kariyo kabana wantegerete muno mumulimi yatatsa ndiriyiga nje gonkurukuru nsema yage konge magwawa mati. Oh yes. Ko tatigende cyoga yento nare kubonike kinye rero tukari gukimaka kinye ni aka izi monyo byanye bikimbire byakiri kare kuri kinye ni pakemboga ngiyo go kitora beka se kinye ni kyegere ikinkiri yisire eliogo lira biko kinye geko garanto ikubeka majoka joro kiri matuka majoka yaletera marwairi bimuro sana ye majoga yake yanye cyate ababa korose erna intwata semitu twabeka naria majoga yake chukaga go twa marwairi. Asante baba mbia mono sana alisio mitoma kamo mbia mono libuli ne ligiana ande buli simiende gango ne ngamba yuna ino nganeti ubuli libuli nga kinyi lidio go kibara abeke chinyini chi akali kusale kali mugondo amangana yonsiri abantu bali chini chingi ya negeti chekebeki ya 0741583878 nabanga ntia mabuli ama ya Gatembe. Ero Gatembe. Hai tato nchoka. Na giwara. Buli nguli buli muremiga kwa go kira mangana yobole. Amangana yobole minabonye gwete biyaturu nakurwa. Nakuru mbiyere Nakuru City. Nakuru City mbiyatore go jaji sama chanjoro. Embra yoge konyago tu bana ko bojo pasana ki. Inga kinta je kisema ringe kikobeta kisaje je tijekia na jarora jabalira ndiko wabuya igo nga kinda akonya kirai gonyora liboli lichibwe limbya mono sana chisaka chikale kubalira pastor mbugu lisimyo mwali yokangira na suru nyabu atabwa bwangu igani ma numu ngole ko iranelia asinchira bene Gatembe. Hello Gatembe. Hello Liboli yako baba karibu sana. Asante kwa kunikaribisha. Ni ngoyo. Koro kumeri mora. Meri muranga yugwake kurwa. Gembo. Liboli yakasubwa ngo ichinga kichikumyoka. Kingani eti yani rende liwage lima gota tadizie ke gusindi awaki elinde twabe kachingani gaki arorende osento konye. Imbia mono Meri Mura asante sana ikaransu kirikirigo mabuli ya nama ya bangini bagani tia mangana maya pasta ngo tebyale bonoka igase studio wetera kirimo hai yani BioVision Africa Trust na BioVision Foundation na mangana mansuke mabono morogoba ujumbe chirege igaji nyingi sana several SMSs several calls sigo chaga igaso bonge msikilizaji na mtazamaji asante sana Gatembe Radio. Hello. Hello. Libuli yako. Hello Gatembe. Hello Gatembe. Kwa nango na intu. Hello. Okorenga oyue ya beru na ya beire kolende asante sana pasta nga ntogende bwangu kingma sinja kanire ira ndia mabuli ya yunga bwangu yanga okubuli kerekere kai bujede katuka chinge sana biya mono abararia muraria na abarimi ba minta baba mbuli na barabangi bagane tukubuli magana mangi mwaigure biyanga monya ore bo manyobo na mbeye mombi ya mana so ogotwanga ogotobe komo yonga mbi yatogokora oyo minto kurumagwa gwalisi na aburi igoro ya ebimonyo ebibigo chabia salia chingini cheito. Oh yes. Ekene iriogo liritu atsomigwe lyabe effective yarere kanirenga ngo korarire mirimo ko etania kuna konya tumuto tamanyeti abantu baito nabona bonde asekiumbe gikuru kwa one step organic farmers igo tuachite pako muntu itoyo makaenda korokereriwa buna gusangana ni mete awao ama uwa awao aria
akurwa soro sana ekera susuiro ya rosuya oyabeke bichuba make ekera toire kero twasiarira ase bimeri bito ntwana korora kemanye kige kobo buja sana ige bimanye bibi yaherire eriogo eri ntubwatinga nerieta eri kurukunga rieta gete utatiga nerieta nga eriogo emete yonsi emenyarubiro yonsi erieme mauganda kaibetia emeche yonsi munyagitari oyugoro keraletigwe no arase kiumbe gito na inde igagokora buya mono amagana mayasana maya mono eriogo erio nerigia igwe bimonyo eriogo ria yendiro boigo twanyorire igoro yo minto Nakuru obori getichanga igocha kiabarira osekero kendirira bandiko bano botobu igetiche kikia no korosio goke goganirie onyoro buoyo igetiche kiao kiagwenire kero kwariro siri buya buna twate oboyo kwero seria organic tari buoyo bonde bonse organic manyua no buoyo buna bono bwechingoko boso bwero seriti kuru ase West Matters boso buoyo bwengombe buoyo bwechimbori buoyo kwaburukanirira ba kende nkeyo goikaka merikia nyoka libulyo mwali luchika kumnyoka igo na ndo rio ndenera na babu rigoro ya pesticides exactly oyo minto kurumeri mora kuru ogembo ekene rio gondiro ekero rioka oracha se BioVision Africa Trust na bantu bagetembe buna tokuna kworokereriga obumanyi mbororo bwiriogo buna rikorosigwa paka ntingo cha koyendoro sana monongo tebenga noyo lakini umurwari naro munyagitari naro ayaburi otebenga yumunyagitari uyare akoretere ryogo bakanka bwo Pastor Subwango biamono ja emechando kebo limbago ita asubongede kemoyoka emechando kebo limbago ita sokorosige nanga kibako nyekura emechando mono naro lira bali mibago itera okwana oyo moyiga nengaki bunabone kero egwikenga kiegurugura ebimeringo twara bire mechando sana bagusiba ito bategemete mbura ekere mbura ya chire bono ri meri obiko ba bobe mono lakini asomore mibono gokorumukia igokonyoranga igokorosia mulching yani okobeke metaro kwabeke ebinto gete biko ba igora semeri West Matters masaya iga kwabeke igoro igokonyoranga chinge ningura dumukire cyaganyere mbura yende na ende bo igokonyoranga mbura teracha nabo koreta macha beke cherekaniga gose waterken onyunyisega chingeni chao chibebuya na ndonyorenga chiagwenire asego challenge ikwanyoranga kwaje korire mbya mono sana Pastor ndo chichiga kichakadese magana mayago chinsemeli yende ngane tiuru bosemi bwo cha somule mibono morogo baiga asige kege koli go chaka garden go sekijin garden osembuga go buya iga SDK myoka chakanda magana mayito ende semeli TV obosemi bwa no bone nabali mibaminto ligyo bumanyikurwa ase abaminta abakuru ku BioVision Africa ande kabo motegereri ya serie ya getembe butambe obumanyi obuiga tokonyora no nyoro bosemi mono onye konyarekana ekero korosie geticha kiao kerosi kebe kilimu hai tikeba na ndege gusanganania mariogande no nyore chingeni chingiya chinyansu chiwo kwa chaso moire kino kiyo kanda kubeke chinguru unayo muri mubege ticha asante sana omwanchumulilinga Pastor Nemweli umentabwa tamangana mange na adima itegutra BioVision Africa Trust na BioVision Foundation na chale tukainga kiende tomwe chigagichi nyinge kulende ndo chedeke ya muyigaibira mangana mayinko bara senso emuli TV na ndo tole kuibanchi se chamangana maya tukuliraga Pastor ambia muno sana kwa bana itubono moro na tebire mbia mona soko ngali bageri ende mbia mona saba tegereri bane cyasaba sesini basi omwanchumulili twangera murabuli kuruga kirimo hayi koleto suna BioVision Africa Trust na BioVision Foundation kuruga studio kurugwa Geoffrey Sarigo bye God bless you so much until next time ngendera kule ma obuli mibole ne faida kirimo hi thank you eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Payure e company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga